Садра Иса Генисаратвийрин къерехдал алайла, Аллагьдилай атай гафарихъ яб акализ Адал халкь алтӀуш хьанвай. Исадиз вирин къерехдал кьве луьткве акуна. Гъетягъри луьтквейрай эвичӀна чилер чуьхуьзвай. Иса и луьтквейрикай Симонан луьткведа акьахна, адавай вирин къерехдивай са тӀимил анихъ гьалун тӀалабна. Ада луьткведа ацукьна, халкьдиз чирвилер гана. Чирвилер гана куьтягьайла, ада Симоназ лагьана: Луьткве дерин чкадал гьала ва чил вегь. Устаз, — жаваб гана Симона, — чун йифди алахъна, амма чаз гьатай затӀни хьанач. Амма гьа вуна лагьайвал, чна чил вегьида. ГьакӀ авурла, абуруз гзаф гъетер гьатна. Чил са тӀимил пад хьанвай. Чпиз куьмек гун патал абуру ишарайралди муькуь луьткведа авай юлдашризни эверна. Абур атана, кьве луьтквени гъетерив акӀ ацӀурнай хьи, луьтквеяр цин кӀаниз ягъиз са тӀимил амай. Симон Петрудиз и кар акурла, ам Исадин кӀвачерик ярх хьана ва лагьана: Закай яргъаз хьухь, зи Агъа, зун гунагьар квай инсан я. Ада икӀ авиляй лагьанай хьи, адазни адахъ галаз гъетер кьазвайбуруз кьунвай кьван гъетерин булвал акурла, хаф янавай. Симон Петруди юлдашризни, Зебедеян рухваяр тир Якьубазни Ягьядизни кичӀе хьанвай. КичӀе жемир, — лагьана Исади. — Къенин йикъалай вакай инсанар кьадай гъетягъ жеда. Кьве луьтквени къерехдиз акъудна, алай-алайвал туна, абур Исадихъ галаз фена.